Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa. Teupat poh 4 leubeh bacut lagée janji nyang ka lôn peugét program di FB GAM Syeki, Syeki GAM, bahwa dalam 19 thon syahidnya Teungku Lawang Syafi'i, lôn secara pribadi sekedar dan ingin lôn renungkan almarhum, di samping memang ingin tapeu-sharing-sharing atau tapeugah-peugah tentang persoalan Aceh nyang ka 15 thon, MoU nyoe hana saboh keujelasan, hana saboh keupastian. Nyoe ta-sharing-sharing sambil takeunang pada para syuhada nyang ka, maah syedara-syedara, nyoe na gangguan sang wifi teumpat lôn nyoe, mungkin na gangguan. Tapi di sinoe na cit pertanyaan-pertanyaan syedara-syedara nyoe di luwa, geutelepon, uroe nyoe nyang neupeusalah Malik Mahmud laju-laju dan neukeucam Malik Mahmud laju-laju, nyan kan peumimpin geutanyoe. Pakon neukeucam Muzakir Manaf, nyan kan panglima geutanyoe. Nyan na cit nyang bertanya khusus lagée nyan. Meunyoe droeneuh neudukung terhadap perjuangan, ya seharus jih bék neukeucam Muzakir Manaf, bék neukeucam Malik Mahmud, nyan kan ata sambong jaroe pada Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Jadi pertanyaan nyan, nyan beutôi-beutôi lôn anggap pertanyaan nyang mungkin gobnyan hana muphom tentang peue nyang teujadi di dalam MoU Helsinki nyan. Jadi ketika gobnyan hana muphom, nyoe kheueh tujuan daripada siaran langsung nyoe, lôn ingin lôn sharing, lôn ingin sampaikan bahwa pakon nyang membuat geutanyoe takeucam daripada Muzakir Manaf sebagai panglima GAM dan pakon takeucam sebagai Malik Mahmud sebagai peutinggi GAM nyang cok keuputusan daripada damé, tapi 15 thon ka kemudian hana selesai persoalan nyan. Oleh lôn nyang lôn anggap na lôn teupeue persoalan-persoalan bacut, nyoe kheueh ta-sharing di dalam siaran langsung, dalam program siaran langsung nyoe, lagée lôn peugah untuk mengenang syahidnya 19 thon Teungku Abdullah Syafi'i, nyoe kemudian tapertanyakan, meunyoe saboh perdamaian kemudian ka hana lagée harapan dijalankan oleh peutinggi nyan, berarti kon sesama geutanyoe nyang harôh tapeusalah, tapi peumimpin nyan nyang harôh tapeusalah. Karena jih harôh tanggung jaweueb. Karena pakon jeuet keu kondisi perdamaian jeuet lagée nyan, sementara di sisi laén, awaknyan hana dijalankan sebagai tujuan daripada perdamaian itu sendiri. Nyan nyang peureulée tasampaikan. Karena damai, nyang geumaksud damai nyoe adalah perdamaian di antara dua kekuatan, GAM dengan RI. Berarti setelah awal kedatangan MoU Helsinki nyoe, berarti kekuatan GAM nyoe ka bergerak di dalam perjuangan dengan konsep politik. Berarti menghentikan persenjataan, menghentikan perang. Kemudian oleh GAM harus memperkuatkan delegasi-delegasi untuk membahas tentang persoalan perdamaian itu sendiri. Peue tujuan damé nyan? Peue tujuan damé lôn peugah memang untuk menyerah? Peue memang tujuan damé nyoe adalah sebagai perdamaian antara nanggroe ngon nanggroe, antara negara Aceh dengan negara Indonesia, tetapi sementara negara Aceh nyoe gohlom dinyatakan untuk bisa berdiri sendiri, tapi konsep GAM nyan adalah untuk memperjuangkan Aceh Merdeka. Berarti di sinan kheueh kemudian bék lé ureuëng muprang, bék lé ureuëng keureubeuen ureuëng, mungkin na momen-momen tsunami watée nyan, maka diajaklah di dalam perundingan untuk menghentikan perang. Seuharus jih di dalam perjalanan memang na klausul atau MoU Helsinki, butir-butir MoU Helsinki menyatakan bahwa underbow daripada GAM, yaitu TNA, dan senjata GAM itu dimusnahkan dan TNA dibubarkan, nyan mungkin na. Oke, klausul nyan taanggap memang saboh perdamaian nyoe harus menghentikan saboh peperangan yang membuat keureubeuen masyarakat. Oke, kita hentikan. Walaupun lôn peugah nyan, tapi nyan cara yang salah. Nyan cara nyang hana lazim. Tapi oke, lôn anggap nyan ilée ka terjadi. Kemudian, seharusnya oleh para petinggi GAM yang tapercaya oleh tanyoe, bék dianggap yang tapercaya, justru dianggap Aceh nyoe ata awaknyan. Kon. Geutanyoe GAM-GAM nyoe baik di luwa maupun di dalam, baik nyang diplomasi, diplomator dalam luwa nanggroe, nyan le that geutanyoe. Na ulama, na ureuëng-ureuëng 76, na ureuëng-ureuëng nyang memang di dalam keukuatan diplomasi, aktivis dan seterusnya, army dan seterusnya. Nyoe kon berarti geutanyoe taperkecilkan keukuatan nyan. Ha, nyoe kheueh nyang lôn anggap watée 1 tahun pertama, seharusnya beuna pengawasan, beuna keukuatan kontrol terhadap MoU Helsinki nyan. Bék menjadi MoU sepihak. Beudé GAM takoh, TNA tabubarkan, lheueh nyan GAM sekaligus tabubarkan. Nyoe kheueh nyang rancu sinoe. Jadi arti GAM nyoe ka dibubarkan, arti hana lé ngon soe tadamé. Nyang peugah droe panglima kon lé jak selesaikan MoU Helsinki, tapi jak cok jabatan. Meunyoe jak cok jabatan bak RI, berarti perdamaian nyoe hana soe lé selesaikan. Peue nyang ka teutuléh, punya hak, punya kewajiban menjalankan ini, menjalankan itu, hana lé soe selesaikan. Karena delegasi GAM nyang lôn maksud nyoe adalah perwakilan daripada kekuatan Gerakan Aceh Merdeka, diwakili oleh si Malik dan sebagai diplomatornya. Dan kemudian dari wakil daripada panglima diwakili oleh Pak Muzakir Manaf. Dalam perjalanan, nyang lôn peugah nyoe seuji panyang harôh tabahas nyoe. Dalam perjalanan, malah GAM dibubarkan, TNA dibubarkan, dibangunlah KPA. Akhé jih KPA nyoe hana fungsi sapeue, karena jih kon GAM. KPA kiban mengontrol tentang perjuangan. Sedangkan delegasi sampai ka 15 thon, ureuëng sot-sot laju. Hana saboh duek pakat ketika tahun pertama nyoe gohlom selesaikan kiban. Harus na watée-watée. Memang na sinan nyang kheun AMM, na inan. Aceh Monitoring, na. Kemudian na sinan nyang disebut CMMI, na sinan. Tapi ho awaknyan? Nyoe nyang peureulée geutanyoe sebagai anggota GAM nyoe peureulée mempertanyakan peue nyang terjadi di dalam hal nyoe. Ka 15 thon kok meunoe-meunoe laju, kemudian peutinggi tinggai dua droe lé laju. Ha? Sedangkan dalam perjanjian TNA dibubarkan, koh beudé TNA, kemudian polisi dan TNI na batas tinggai di Aceh. Malah di dalam pemengertian daripada GAM nyan, watée perdamaian yang dimaksud, TNI, polisi nyan ibarat sebagai kekuatan tentera, tentera luar, tentera PBB, mengawasi terhadap delegasi-delegasi perdamaian tersebut. Ternyata dalam perjalanan kalon keudroe, soe nyang tinggai dalam delegasi nyan, perwakilan nyoe, Malik CS, sidroe jih. Muzakir Manaf, sidroe na CS. Tapi di dalam na nyan hana lé menyelesaikan persoalan MoU Helsinki. Tapi nyang na jak lewat partai politik nyan untuk mita jabatan. Jak lewat KPA untuk kawai droe, untuk peutakot-peutakot Jakarta seakan-akan A, B, C, Z. Untuk nyang mita jabatan, nyang mita péng. Nyoe nyang terjadi, nyoe harôh tabuka tabir nyoe. Nyoe nyang lôn maksud, seumoga meunyoe hana tapeugah masalah, hana tatu'oh selesaikan masalah. Meunyoe tatôb-tôb masalah laju, han akan selesai masalah. Meunyoe hana tapeugah ureuëng-ureuëng nyang salah, eunteuk salah peugah ureuëng salah. Nyoe lôn ma, kon keubencian keupada Muzakir Manaf sabe-sabe lôn ulang. Kon keubencian keupada Malik Mahmud sabe-sabe lôn peugah. Tapi nyoe peureulée taevaluasi. Ada apa? Pakon na sampai teujadi lagée nyoe? Maka, oleh pikeran lôn, berarti na indikasi peujuangan dipeubloe oleh Malik CS dan oleh Muzakir Manaf CS. Bék tapeusalah goe. Dinoe soe na kontrol TNI padub na ploh ribée di Aceh. Dan polisi kiban keukuatan ka, soe na kontrol? Hana lé. Kenapa? Memang awak nyoe hana diselesaikan persoalan MoU untuk kepentingan nasional Aceh. Seuharus jih kon KPA nyang dibentuk kanto meusigom Aceh. GAM. Harus na kanto GAM. Kon kanto partai nyang dibentuk di Banda Aceh. Kanto GAM untuk berunding para petinggi-petinggi GAM, baik yang di luar maupun di dalam. Kon peutinggi GAM tok si Malik Mahmud. Kon peutinggi GAM tok Doktor Jenny. Kon peutinggi GAM tok apa karya. Le that peutinggi GAM mantong di luwa nanggroe. Nyoe beumuphom syedara-syedara lôn. Nyoe lakée meu'ah hana seumpat lôn seubut, nyoe ka fokus bacut kareuna peurtanyaan bunoe agak tajam bacut tanyong bak lôn. Pakon lôn jak seurang Malik Mahmud. Nyoe keuh alasan. Ha, kru seumangat, teutap lôn seubut, Barat Selatan, Kemon, Murdan Ibra, teurimong geunaséh ateueh respon-respon untuk nge-share pada haba-haba lôn nyoe keu secara publik. Walaupun lôn peugah bék neucok bak siaran-siaran langsung umpama jih oleh syedara-syedara lôn nyang laén-laén. Kareuna nyoe kadang-kadang na nyang mangat tadeungoe atawa kureueng na, tapi teuseurah, kadang-kadang lôn hana jeuet lôn theun, kareuna nyoe part 1, part 2, part 3 nyang teuseurah neupeugöt laju. Nyang penting nyoe adalah program siaran langsung FB daripada Sikigam. Nyoe sambil mengenang kepada Panglima Rayeuk nyang disegan, Panglima Rayeuk nyang geutanyoe peumulia, Panglima Rayeuk nyang syahid geuh mantong dalam ideologi Aceh Merdeka untuk mengembalikan kedaulatan bangsa tu dari pihak lain. Göt Ramli Usman. Jadi kadang-kadang nyoe putôh lôn peugah haba, teungoh konsen teuk, maka jih kadang-kadang hana lôn sebut-sebut ureuëng droeneuh, lôn lakée meu'ah, tapi lôn peumulia droeneuh mandum. Jadi kemudian, lôn ulang lom. Seuharus jih kon partai nyang dipeurayeuk. Adalah GAM beuna kanto, beuleubeh daripada kanto, daripada gubunur saboh inan. Nyan seuharus jih. Kemudian di kabupaten. Beuna kanto-kanto perwakilan kabupaten. Dan seterusnya beuna sampai ke kecamatan. Nyan memang hana dilarang. Hana diperintah untuk melarang dalam MoU Helsinki nyan. Tetapi ternyata dalam realita, karena memang na di sinan klausul menyatakan bahwa pemerintah, oleh Gerakan Aceh Merdeka, diberi ruang untuk partai lokal dan kemudian menjalankan, kiban na dalam butir nyang ka lheueh lôn baca cit. Di sinan na diberi ruang bahwa jeuet partai lokal di Aceh. Seuharus jih tatulak klausul nyan. Nyoe tanyoe beutôi-beutôi untuk berdamai nyoe antara damai GAM dengan RI. Nyoe kon damé lagée ureuëng paké rumoh ngon rumoh. Nyoe kon damé lagée ureuëng paké antara gampông ngon gampông. Nyoe adalah damé nyang memang prang panyang. Nyang keureubeuen ureuëng mandum bansigom Aceh tu 30 ribée, bék tacok damé untuk tamita kaya droe teuh. Bék tacok damé untuk tamita jabatan droe teuh. Kemudian tujuan daripada gerakan geutanyoe ka tapeuhanco mandum. Tajak angkat gerakan laén. Nyoe nyang lôn kritik secara kreueh. Kon berarti lôn hana lôn peugah nyoe sigohlom lôn peugah haba kreueh nyoe. Ka lheueh kamoe woe dari Australia tu jak meurumpok awaknyan, jak peugah konsep-konsep lagée nyan. Bék sagai bubar GAM. Oke, di dalam MoU Helsinki ka iteken bahwa underbow daripada GAM TNA bubar, silahkan. Ka jeuet, hana meudaleh lôn peugah. Dan kemudian TNA, beudé-beudé GAM nyan. Kemudian ka dikoh. Oke. Tapi kekuatan kontrol GAM hana jeuet dibubarkan. Harus peugöt kanto-kanto departemen GAM secara independen di mandum pelosok. Seumoga aneuëk-aneuëk tanyoe TNA, TNA agam laén mupat rumoh droe jak. Meuho tamong, mupat rumoh. Nyoe nyang peureulée buet. Uroe nyoe dijak bak partai nyan dianggap kon rumoh droe, karena mafia dominan. Kiban keuneuk jak. TNA-TNA. Watée tajak keunan meunyoe kon geutanyoe na pakèk jah, na péng meuleumah, hana jiteurimong. Sedangkan TNA woe treun dari glé, ci hana péng. Yang diharapkan oleh TNA, persoalan Aceh nyoe beutôi-beutôi persoalan harus kembali daulat Aceh. Deungon ka lagée nyan, ka 15 thon ka hana teujadi lagée harapan, maka lôn ka saát jih, lôn wajéb lôn peutrang. Kon saát nyoe mantong lôn peutrang. Ka dari 2008 ka lheueh kamoe peutrang-peutrang hana jideungoe. Nyan beumakna na indikasi peujuangan nyoe ikeuneuk cok keu keulompok, ikeuneuk jeuet keu peumilék keulompok. Nyoe ideh hana tateurimong. Le that lôn peugah, peutinggi-peutinggi GAM di luwa nanggroe, hana meucéh lôn seubut, atawa jeuet lôn seubut, mantong Dokto Husaini Hasan na di luwa nanggroe, mantong na Yusda, aneuk daripada Daud Paneuk, na di luwa nanggroe. Inoe na Yusra Habib, mantong di luwa nanggroe, ureuëng-ureuëng carông-carông. Nasir Usman, Gurée Rahman, utôh dan le that mantong ureuëng nyang taturi dan hana taturi mandum, nyoe na saboh keukuatan di luwa nanggroe, pakon hana dipakat, pakon hana dimusyawarah teuntang MoU Helsinki nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peuteugah laju-laju. Seumoga aneuk bansa beumuphom. Meunyoe memang ka damé, berarti upayakan mandum aneuk bansa ikot membicarakan teuntang peurdamaian nyoe. Bék delegasi nyang takirém nyan padub droe, lheueh nyan tinggai sidroe. Peu kheueh na wajar nyan peurdamaian lôn tanyong? Nyoe kon makna keubencian. Dan diingat ideologi Aceh Merdeka nyoe prang ureuëng nyoe kon jak jeulet-jeulet jabatan bak RI. Harus selesaikan persoalan Aceh secara independen. Ha? Maka oleh sebab nyan, geutanyoe bék tapeugadôh substansi, tujuan substansi daripada gerakan Aceh Merdeka bék tapeugadôh. Boleh damé geutanyoe. Tapi damé meunyoe kheun wali untuk meunang, kon untuk jak seumah-seumah ureuëng nyan. Nyoe kheueh na indikasi, pakon jeuet keu lagée nyoe, pakon wali meunoe, nyoe hana lôn jelaskan untuk seumaken kacau balau lom pikeran ureuëng dum. Pakon wali uroe nyoe meunoe, pakon wali meudeh. Pakon jeuet keu meunoe, nyan hana lé lôn jelaskan keu mandum ureuëng kan teupeue. Nyoe nyang lôn peureulée peugah uroe nyoe adalah perdamaian Helsinki yang dilakukan oleh Malik Mahmud nyoe na indikasi memang sengaja dipeubloe Aceh untuk jabatan awaknyan. Na indikasi bahwa Panglima Muzakir Manaf nyoe untuk mita jabatan dan beukaya awaknyan. Nyan perdamaian Helsinki. Maka hana jeuet tateurimong nyoe sebagai aneuk bansa. Harus tapertanyakan. Oh, pakon hana neukecam TNI, pakon hana neukecam polisi, pakon hana neukecam Jakarta? Nyan peurtanyaan lôn. Hai, ilôn hana urusan ngon TNI, ngon Jakarta. Ilôn urusan adalah lôn sebagai ureuëng GAM, ilôn urusan kuat tanyong bak peutinggi GAM nyang ka tajok wewenang nyoe. Oh, meunyoe droeneuh hana neuteurimong damé, keupeue cit droeneuh tinggai di Indonesia? Hai, peurtanyaan pakon bangai. Justru uroe nyoe ka teujadi peurdamaian nyoe, geutanyoe ka beubaih tatinggai, kon beumakna geutanyoe harus tameunyeurah, taseuleusaikan peusoalan nyoe. Meunyoe memang ka seupakat mandum aneuk bansa, baik di luwa maupun di lam, teungku, tokoh-tokoh tujoh. Meu'ah nyoe sinyal nyang kureueng göt, kru seumangat, Teungku Maulana Senior, Teungku Saiful Ampon, Junuar Cakus, Maulana Murtala Kop, dan sembilan lainnya menonton, teurimong gaséh. Nyoe panah lôn peugah haba, panah. Karena nyoe hana lé lagée amanah. Berarti keutika ureuëng hana lé lagée amanah, wajéb tapeusalah, wajéb takeucam. Nyang tong hana poh maté, wajéb keucam. Karena ureuëng nyoe uroe nyoe, ureuëng keureubeuen meuploh ribée dicok mangat oleh ureuëng jeulaih-jeulaih. Nyan sabe lôn peugah, seuharôh jih bék partai nyang dipeurayeuk oleh GAM. Masalah na partai dijalankan oleh aktivis, oleh sipil, oleh rakyat, oleh akademisi, ureuëng carông-carông. Tapi sementara nyang tanyoe GAM, tapeugah droe teuh GAM, tapeugah droe teuh panglima, tapeugah droe teuh panglima wilayah, panglima sagoe, tetap menjadi kuat, kekuatan untuk mengawasi, mengontrol peue mantong nyang terjadi terhadap MoU Helsinki nyoe. Nyoe nyang peureulée tanyoe secara independen. Bék jak tamong lam partai, bék jak rubah GAM jeuet keu KPA. Peue fungsi KPA hana peue pih. Kantô KPA ata nyang na kantô partai. Nyoe nyang lôn maksud syedara-syedara lôn. Kon berarti lôn hana lôn cok damé, kon lôn berarti lôn hana siap damé. Kon nyan nyang harôh lôn bahas. Uroe nyoe damé nyoe harôh damé untuk kepentingan bangsa, harôh damé untuk kepentingan kita bersama. Kon damé hanya untuk kelompok, kon jak cok mangat untuk kelompok. Nyan hana tateurimong. Wajéb lakée tanggung jaweueb, wajéb sita harta-harta awaknyan nyang ka lheueh cok daripada perdamaian nyan. Nyoe keuh dasar lôn himpon tanyoe mandum meusaboh droe. Hana meulanggar huköm, kareuna GAM hana dibubarkan. Keupeue cit jak damé GAM? Nyoe GAM dibubarkan, nyoe GAM dianggap meulanggar huköm. Kareuna GAM kon separatis. Padahai ka saboh keuntungan rayeuk bagi geutanyoe. Bahwa GAM nyoe dianggap ka setara, ka sederajat ngon pemerintahan Indonesia nyang na kabinet leungkap, geutanyoe pih na kabinet. Uroe nyoe kabinet-kabinet nyan mandum ka dibubarkan. Nyang na dipeutinggai tok partai politik, KPA nyang hana difungsikan sapeue, hanya sebagai alat tameng untuk ipiôh-piôh ureuëng laén, jak cok péng di Muzakir Manaf CS. Nyoe nyang lôn maksud, syedara-syedara, wajéb lôn peugah apapun risiko. Kareuna nyoe hai lôn, lôn theun lé. Ka harôh lôn peutrang. Oh, masalah bansa lôn geuteurimong hana teurimong. Meunyoe memang ka neuteurimong lagée nyoe sibagai bansa nyang jeuet keu lamiet, silakan. Bék nak yue teurimong bak lôn. Lôn hana lôn teurimong. Deungon sigala cara lôn peugah, hana lôn peugah teurimong nyan. Kareuna perdamaian antara GAM dan NU kon berarti perdamaian menyerah. Kon perdamaian berarti geutanyoe harus tunduk. Kon, perdamaian menyelesaikan persoalan secara politik, kon lé secara bersenjata. Setelah geutanyoe ka tameusaboh droe mandum peutinggi GAM bansigom donya, kemudian menghasilkan konsep cuma bisa lagée nyoe, barô tapeugah hanjeuet tapeusalah si A si B. Ka lheueh tapoya ternyata geutanyoe harus lagée nyoe. Nyoe indikasi jeulaih. Ureuëng laén hana ipakée, bék na manok agam laén. Kareuna bék jeuet iduek lé ureuëng laén, ureuëng nyang punya keumampuan, ureuëng nyang punya keuceurdasan, ureuëng nyang na iéleumé jeuet keu gubunur, bék jeuet ureuëng nyan, nyan keuh peusaho ureuëng dum. Jak duek lah si Muzakir Manaf nyang sapeue hana iduek keudroe. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Geutanyoe kon tatulak uroe nyoe, inoe tapeugah seucara jeulaih. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Apapun risiko. Ha? Uroe nyoe bék jak peumangat droe si Malik Mahmud CS, ureuëng hana treun-treun ka 15 thon. Sapeue tan jeuet peubuet? Ha? Peue jih pangkat seumeu udeb jih? Wali seumeu udeb jih, seumeuntara wali jih kon wali untuk keupeuntengan bansa. Ha? Di Aceh nyoe ka dibri hak di dalam butir-butir MoU, na padub boh pasal nyang lôn baca, seubeureh ka kuat ureuëng Aceh. Ka kuat peujuangan Aceh. Kareuna memang awaknyan ka ipeugöt konspirasi untuk bék icok lé ureuëng laén jabatan-jabatan nyang strategis, nyang mampu untuk menjalankan Aceh, nyang membuat sejahtera, nyang membuat makmur, membuat keadilan. Ha? Walaupun gohlom merdeka, tapi na adil, na makmur dan sejahtera. Sengaja hana dipakat ureuëng-ureuëng laén. Tok tinggai awaknyan dua droe, nyang laén yue ikot-ikot, yue lieh-lieh punggong awaknyan yue ju. Ha? Lôn hana lôn tem syedara. Nyoe nyang peureulée neupahami mandum-mandum oleh droeneuh. Bék sampai uroe nyoe nyang meumimpin Aceh, ureuëng-ureuëng bangai nyang tampil, ureuëng-ureuëng carông tinggai likot. Nyoe keuh akibat nyoe sengaja ipeugöt. Nyoe nyang hana tateurimong ka 15 thon. Seuharôh jih peurdamai nyoe na bataih watée. Peue keuh sithon han seuleusai, panggil AMM. Ha? Selesaikan persoalan Aceh. Kemudian, apabila AMM merunding tidak sampai kepada tujuan, panggil peue nyang CMI nyan, CMI. Baru CMI memutuskan kesimpulan. Meunyoe hana diputuskan, cok sikap keudroe laju. Nyan seuharôh jih. Meunyoe memang nyan na indikasi untuk menyelesaikan persoalan Aceh secara damai. Nyoe kon, bék tapeusalah RI. Memang di ureuëng peutinggi GAM i cit dua droe tok. I gob meuribée tok dua droe. Ha? Soe kontrol TNI nyang na di Aceh, soe kontrol polisi nyang na di Aceh. U mandum keubijakan huköm na bak jaroe awaknyan mandum. Ha? Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh mandum-mandum. Kon berarti lôn harôh benci keu TNI, kon harôh lôn bela keu TNI, kon. Lôn peugah realita. Salah droe teuh. Kareuna bék tamong bék na manok agam laén. Tok beumalik sidroe, ureuëng laén hana tateurimong lé. Tapeugah gob laén peungkhianat. Gob laén nyang hana itamong dalam sistem pemerintah ini, tapeugah peungkhianat. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Droe nyoe nyang tiep uroe Tuhan diseumah nyan, nyan peugah peujuang. Kan buet dilhak nyan. Nyoe, nyoe. Maka syedara-syedara lôn, nyoe suri ka jeulaih. Kana nyoe keukalahan tanyoe. Kana GAM hana dipeugét konsiliasi atau rekonsiliasi bansigom donya. Memang dipeugadôh peutinggi-peutinggi nyang punya keumampuan, dipeugadôh, dipeuhapus mandum. Beucok lé si Malik Mahmud CS, nyan keuh lôn peugah, nyan mafia. Nyan lôn peugah. Nyan keuh mafia lôn peugah. Nyan dasar lôn, alasan lôn peugah nyan. Seandai jih na mandum peutinggi na di dalam nyan, na Bakhtiar Abdullah aktif, Nur Juli aktif, Doktor Husaini aktif, Yusra aktif, dan mandum-mandum nyang laén nyoe mandum aktif bahas teuntang peusoalan Aceh. Karena peujuangan Aceh kon milék ata awak kah padub droe, wahai Malik. Peujuangan Aceh nyoe milék bansa Aceh, hei ulama, hei tokoh-tokoh akademisi, hei aneuk-aneuk mahasiswa nyang cerdas. Peugöt keukuatan independen nyang mengontrol, nyang mengawasi teuntang perdamaian nyan. Sedangkan poin-poin nyoe ka jeulaih, tapi saboh poin hana tajalankan. Hah? Sedangkan na padub boh poin hana lôn baca, harôh tabaca nyang paih, na padub poin menyatakan bahwa peue mantong keubijakan-keubijakan nasional harôh ditanyong bak parlemen Aceh. Tapi keunyataan hana lagèe nyan. Soe nyang kontrol? Hana. Nyoe si Malik kon jak kontrol nyan, jak lakèe péng jih, lakèe jabatan jih. Si Muzakir Manaf kon jak kontrol nyan, beuna jatah haji bak gubernur, beuna jatah bak pat-pat ureueng gampông beuleu péng, nyan nyang na. Nyan saboh poin hana lôn seubut, na poin peue keudua, peue 112 dan seterusnya, untuk jeuet tabaca kembali sama-sama lam nyan. Dan kemudian, na lom poin nyang menjelaskan jelas di poin-poin tersebut. Hak Aceh nyoe menjalankan na lambang, na bendera, himne, meunan cit wali nanggroe nyan berarti na perangkat-perangkat kebesaran. Tapi hana jak pakoe nyan, kana bèk tamong ureueng laén dalam rumoh wali nyan. Ha, padahai na keukuatan sidroe rumoh wali ubé raya nyang peue nyang peugöt ma induk inan. Nyang ka meutamah beungèh laju, nyang ka meutamah emosi laju watèe kuingat. Begitu rayeuk meuligoe wali sidroe ureueng duek inan. Ha? Karena hana disusun keukuatan nyang seusungguh ju. Padahai meuligoe wali nyang ka dibentuk, nyang ka dibangun, nyang luar biasa abéh biaya, dimanfaatkan untuk kepentingan menyelesaikan persoalan Aceh. Inoe tapeusalah lé gob, tapeusalah lé TNI, tapeusalah lé polisi. Oh, hana ibi pék bendera. Kiban ibi pék bendera, sedangkan awaknyan peutinggi mantong hana keubeuratan watèe hana ibi pék. Hah? Watèe tong paké polisi, idrop doi timbak adoe. Nyan nyang lôn maksud, hai syedara-syedara lôn, bèk na peugah, "Oh, droen hana neudukung ureueng pék bendera." Soe peugah lôn hana lôn dukung? Nyoe mantong bendera, kiban hana lôn dukung. Tapi lôn hana jak plueng-plueng bendera hanya untuk hana keujelasan. Karena bendera nyan adalah bendera kedaulatan. Kedaulatan GAM. GAM nyan adalah gerakan untuk memerdekakan Aceh. Meunyoe tapuplueng-puplueng bendera oleh geutanyoe masyarakat dan anggota GAM, sementara peutinggi GAM hana dijadikan bendera nyan sebagai bendera kedaulatan, percuma teungku-teungku. Bèk na basa asai ka kamoe peuék siat mantong. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, nyan ban kureubuen di bansa asai ka kupeuék siat mantong. Kon nyan nyang peureulèe teungku-teungku meutuah. Persoalan nilai beuseusai mandum, beuna saboh keusepakatan, beuna saboh persetujuan bahwa bendera nyoe beutôi-beutôi bendera nyang jeuet tapeuék watèe masa-masa teuteuntu, bèk jak peucrok-peucrok lé ureueng. Nyan barô tapeuék. Bèk na peuék na meutoh meunyoe ka neuba nyan berarti ka garang. Kon nyan maksud. Kon berarti hana garang, geutanyoe garang. Keutika bendera nyan ka jeuet keu bendera provinsi, kon garang geutanyoe teungku. Berarti meutamah hanco leumbur. Hah? Nyoe pat teuk saboh teuk simbol keumeurdekaan bansa. Nyoe pat teuk saboh simbol peujuangan. Meunyoe nyan ka na peutamong dalam bendera provinsi, nyan hana leubeh yum lagèe bendera sipak bola teungku. Nyan di lôn hana setuju. Kon berarti lôn hom teuseurah meusti ureueng droen peuék cit nyan teuseurah, hana lôn larang. Tapi cara jih nyang jeuet keu salah, karena si peutinggi hana idukong, hana ipeuék. Seuharôh jih meunan ditapeuék di tanyoe ijak awaknyan ramé-ramé. Hai, apapun resiko nyoe harôh ék dan hanjeuet peutreun. Karena persetujuan di dalam butir-butir MoU. Jeuet ipeugah. Ternyata hana, watèe duek lam peukam khem, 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 khem. Ha, peugah, nyan peuék siat mantong asai bèk karu rakyat. Untuk bèk hanjeuet lôn peungeut rakyat, nyan nyang na seumiké. Bèk that gini, bèk that gitu. Seuharôh nyoe beuna transparan. Memang perjuangan Aceh Merdeka nyoe memang wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro ka geurestu bahwa Aceh harus tamong kembali lam NKRI menjadi otonomi. Mungkin meunyoe secara logika, hana seorang wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro berpikir lagée jarah. Hana, berarti na penipuan sinan, na penipée sinan. Nyoe nyang peureulée taungkap uroe nyoe. Jelas, hana payah tamita, hana payah taselidiki ureuëng lam tanoh. Mantong udeb si Malik nyang cok keuputusan nyan. Bak jih talakée tanggung jaweueb. Pakon wali meunoe, nyan hana lôn ceurita, tamasuk lom tu. Ha, pakon inoe TNA, TNA nyan ka lheueh lôn peugah sigohlom-sigohlom jih. Ha, tapi di dalam keuseumpatan nyoe lôn peugah, lôn saban lagée lôn jép-jép kupi teungku-teungku meutuah. Nyoe mantong lôn hanya weueh até nyang mampu lôn peutrang nyoe bék sampai aneuk bansa lôn, ha, keureubeuen karena salah cara. Karena nyang cok mangat awaknyan laju, meunyoe geutanyoe keureubeuen memang beutôi-beutôi ateueh konsep nyang beutôi, hana masalah. Karena memang bansa Aceh nyoe udeb harôh mulia, maté siap syahid. Nyan bansa Aceh. Tapi bék tapeumeumaté droe teuh, ka jeulaih-jeulaih gohlom teupat watée jih, karena awak nyoe meu'en-meu'en ateueh peurintah geutanyoe, seumeuntara geutanyoe tapeugah-peugah nyang kira-kira langsong teuh memang na peuluang maté. Nyan kheun kon maté syahid. Nyan syedara-syedara lôn nyang peureulée sabe-sabe lôn peugah, seuharôh jih nyoe lôn emosi watée ka lôn peugah. Hai lôn niet bunoe bék emosi, keuneuk peutrang bacut-bacut beujeulaih. Tapi watée lôn kalon bansa lôn, watée lôn kalon aneuk yatim dan janda, watée lôn kalon TNA, TNA agam inoe nyang na, kadang-kadang cit saléng meupaké sama keudroe-droe. Nyan nyang na lôn kalon sabe-sabe. Gohlom keuhidupan nyang marat-marit hana. Na nyang peugöt video peugah meunoe, nyang peugöt video peugah meudéh, bacut salah peugah ka saléng keucam-keucam. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Ha, na keupeuntengan nyoe, na keupeuntengan jih, alasan jih, ka lé saléng karu-karu deh. Sampai thon meujalan ka lé laju, sampai lôn himbô, hai syedara lôn, barangkasoe mantong nyang peugöt video saléng neubri dukungan. Oh, meunurot pikeran droeneuh hana cocok, bék lé neunonton singoh. Ha? Nyang ka jeulaih-jeulaih umpama jih meunurot pikeran droe nyan didukung peungkhianat, hana peue neukeucam, bék lé neunonton. Meunyoe ka neuteupeue memang nyan na di balek peunggerakan nyan na tujuan laén, berarti bék neuikot. Atawa neuhôi ureuëng nyan neutanyong neupeuteupat, bék jeuet keu fitnah. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe saléng difitnah-meufitnah. Ha? Geutanyoe nyang jeulaih bergerak teutap difitnah. Sabe ka lôn peugah, memang nyan na. Han jeuet tapeugadôh ureuëng nyan. Tapi bék teupeungaroh keu ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi bansa lôn, nyang lôn kheun sabe-sabe adalah sibagai bansa aneuk para syuhada, sibagai bansa aneuk para peujuang, sibagai bansa aneuk para ulama, sibagai bansa aneuk para sultan. Nyan nyang lôn hôi sabe. Nyoe kheueh ureuëng nyang beutôi-beutôi pike untuk keupeuntengan bansa teuh. Nyan lôn sabe, mari geutanyoe tameusaboh, tameusaboh sabe nyan basa lôn. Bék na karu sesama geutanyoe. Ha? Uroe nyoe nyang ka jeulaih wajéb tapeusalah. Meunyoe hana tapeusalah, hana meusoe nyang beutôi nyan. Memang nyang salah wajéb peusalah. Si Malik salah. Si Muzakir Manaf salah dan CS. Karena 15 thon ka perdamaian nyoe nyang mangat awaknyan droe, droe padub droe. Na salah. Wajéb peusalah. Meunyoe hana tapeusalah, dianggap geutanyoe mantong tadukung ureuëng salah nyoe. Nyoe kheueh nyang teujadi di dalam, di lapangan uroe nyoe. Hana jeulaih pernyataan, hana jeulaih haba. Tapeujeulaih haba, apapun resiko. Nyoe nyang lôn inginkan syedara-syedara lôn, meusaboh dewan bansa, meujeuet satu keukuatan people power, menjadi satu keukuatan mengontrol terhadap kejahatan-kejahatan yang dilakukan oleh peureté nyang na di Aceh uroe nyoe nyang ka jeuet keu peunguasa, nyang teumasok si Nova. Pane na keukuatan dewan? Lôn hana mungken kuat keucam si Nova sidroe. Hana mungken syedara-syedara lôn, kon lôn jak dukung si Nova. Nyan ka jeulaih si Nova nyan pun sangat ka dibermain-main, ka meunari-nari ateueh peurdamaan bansa geutanyoe. Tapi apa daya, karena na geng awaknyan. Beuneupeue na geng, ha, dijaga, dikawai peureté Nova. Tajak geutanyoe tademo lé padub droe teuh. Ha? Han lheueh geutanyoe, karena ka ikheun hai, bah meu'en, aneuk miet, aneuk miet, peue kheun bahasa nyan. Awak-awak hana meuhorôh nyan, bah ijak padub droe nyan. Hana lôn surukan teutap hana kana ramé ureuëng. Nyan lé teuh bahasa Iblih. Ka lé si Nova teunang-teunang mantong. Na cit bayangkan, wakil hana, kiban keuadaan Aceh, kiban uroe nyoe hanco leumbur, hana soe nyang beudôh. Ban keuneuk tanyong, "Hai ho awak KPA?" Nyang peuet tapeugah ilée. Oke, tapeugah awak, "Ho ka droeneuh awak KPA?" Ka jeuet kon awak droeneuh GAM, awak kapiah ho, nyang ban keuzaliman, keujahatan di Aceh hana goe saboh keukuatan nyang untuk mengawasi, mengontrol. Ka hana lah ketua KPA si Muzakir Manaf, nyang di Sinopa ketua tok. Ketua partai Muzakir Manaf, nyang imat ketua tok. Dan ketua partai laén imat padum droe. Anggota ka keuh ibi bacut sapo. Meunyoe nyang meurumpok. Hah? Nyan nyang teujadi uroe nyoe, maka lôn hibau mandum tuan bansa. Tinggalkan perpecahan walaupun beda-beda cara taseumiké. Tinggalkan. Hah? Meusaboh droe syedara-syedara lôn. Meusaboh, meusaboh, saboh. Karena Sahrujimie hana peugöt keusalahan oleh Peuté Malik Mahmud, bèk jak bubar GAM, bèk jak gantoe ngon KPA. Geutanyoe jeuet tabeuntuk kantô raya inan di Banda Aceh sebagai kantô pusat daripada perjuangan GAM. Kon jak peuduek kantô partai paléh nyan. Kon jak peugöt ma-ma inan. Nyoe nyang lôn peusalah. Sahrujimie jajaran komando pusat nyoe u daerah peugöt lom kantô partai, kantô dewan GAM untuk mengontrol mandum persoalan di Aceh. Nyoe nyang hana dilakukan. Nyoe keuh lôn peugah indikasi perjuangan memang ka ipubloe. Nyoe indikasi memang awak nyoe memang hana diinginkan Aceh nyoe lagèe ingin wali. Bèk jak peugah, jak meuhiem ngon lôn. Hana peue jak teumanyong bak lôn, lôn siap lôn peugah lagèe na. Hana peureulèe lôn teumakot ngon si A, teumakot ngon si B. Karena nyang lôn takot hanya kepada Allah. Nyan nyang lôn peugah sabe-sabe syedara-syedara lôn. Meunyoe nyawöng ka geucok lé Allah, hana soe jak halang-halang. Meunyoe nyawöng gohlom geucok lé Allah, barangkapeue jeuet ka peugöt ateueh lôn hana akan troh hal nyan, syedara-syedara lôn mandum. Nyan nyang lôn peureulèe peugah. Nyoe kon keupeuntengan lôn, kon keupeuntengan pribadi lôn sinan. 15 thôn jeuet ka cèk lôn bèk ka fitnah-fitnah sapeue-sapeue. Hah? Bèk ka fitnah. Pat na rekening nyang masôk keu lôn, ka cèk. Pat na pèng nyang itamong keu lôn, ka cèk. Pat lôn jabatan, ka cèk. Bèk ka fitnah keu ureueng nyang teungoh bergerak beutôi-beutôi, tapi han akan goyah. Karena lôn kon kupeubuet untuk awak kah, kupeubuet untuk bansa lôn, karena lôn weueh keu bansa lôn. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah, syedara-syedara meutuah. Ha, jadi nyoe keuh nyang peureulèe lôn, hana peue lôn tanggap-tanggapi, karena di Aceh nyoe lôn peugah teutap na. Memang aneuk cuak nyan nyang dari yah sampai nèk nyang na. Nyan dak tapeugah haba barangkapeue, ujong-ujong haba teutap ipeureceh tanyoe. Nyan hana lé, nyan han ék lé tabi peunerangan, tapi hana takheun, si nyan cuak, si nyan cuak hanjeuet. Tapi na sabe teuk lôn peugah, sabab peue sabab lôn ulang, mungken na nyang hana nonton lom, seumoga bèk teukecoh. Na cit lôn peugah, aneuk-aneuk geutanyoe, teungku-teungku geutanyoe nyang ka brat that keucewa ateueh kondisi Aceh ngon keudroe geuh hana geupeucaya lé. Akhé jih iteubiet teuk haba-haba nyang hana pantas gobnyan peuteubiet sibagai aneuk peujuang, sibagai aneuk para syuhada, sibagai aneuk para ulama, sibagai aneuk para sultan. Tapi karena keukeucewa brat, gobnyan iteubiet su kon beuarti geudukung peungkhianat, kon, karena keukeucewaan, keu geutanyoe keunoe. Nyan na, nyoe keuh ureueng lagèe nyoe peureulèe peubinaan. Nyoe keuh aneuk cuak nyan jih hana peureulèe tabina. Dipeugöt simbol macam-macam keudroe, ulèe cuak. Nyan hana peubina lé. Karena ureueng Aceh nyoe hana meucéh mandum geutanyoe meusaboh, dari jameun wali hana meusaboh geutanyoe mandum. Tapi nyang peureulèe lôn peusaboh adalah aneuk peujuang. Nyang peureulèe lôn peusaboh adalah aneuk sultan. Nyang peureulèe lôn peusaboh adalah aneuk ulama. Nyan toh kon aneuk-aneuk cuak lôn jak peusaboh geutanyoe. Cuma nyang bèk taupake mantong. Nyang bèk geutanyoe tapeugöt saboh keurucuhan-keurucuhan di dalam sesama geutanyoe. Igob ikhém, ha? Karena berhasil daripada konsep pengkhianat untuk dipeuhanco geutanyoe. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah syedara-syedara lôn. Bèk sagai neucaci maki sesama droe lôn. Walaupun nyan salah cara ipeugah, meunyoe droe na curiga bacut keu ureueng nyan, neujak peugöt hubungan kiban cara beumeurumpok ureueng nyan neuduek saboh jeuet kupi. Karena bansa Aceh hana bansa saling membenci sama keudroe-droe. Hana, lôn teupeue that karakter bansa lôn. Walaupun uroe nyoe lôn ka lôn haba sangat tinggi, sangat kreueh dan seterusnya. Nyoe kon kreueh karena benci keu pribadi, tapi benci lôn karena kondisi bansa lôn uroe nyoe nyang ka hana lé beumaruah, hana lé beumartabat. Nyan keuh lôn siap lôn peugöt secara langsung bertanggung jawab deungon soe mantong. Hana lôn pakoe. Barangkasoe mantong, nyoe adalah sebagai lôn meungeunang keupada para syuhada nyang ka geukeureubeuen droe, hareuta droe, nyawöng droe sekalian. Hah? Demi untuk menegakkan keadilan dan kemakmuran, kesejahteraan dan marwah dan martabat bangsa. Kon untuk kepentingan sidroe dua droe ureueng. Tapi uroe nyoe, para syuhada, aneuk, inong nyang mantong na hana soe peureumeun lé. Hah? TNA, TNA nyang gagah meuninggai Teungku Abdullah Syafi'i hana soe peureumeun lé. Malah teungoh dihancurkan ideologi ureuëng-ureuëng nyan mandum. Seumoga bubek ék lé beudôh sama sekali. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Ha? Lôn tanggong jaweueb peue nyang lôn peugah nyoe. Jadi lôn keumbali pada peurtanyaan lom lôn tamah. Nyoe serius peurtanyaan nyoe sudi. Bah hana peureulée lôn peugah seubut-seubut ureuëng ju. Peue dipeugah? Ha? Uroe nyoe hai Teungku meutuwah, meunyoe droeneuh peugah haba droeneuh sampai ipeujiôh droeneuh oleh si malém. Ipeujiôh droe, akhé jih geutanyoe hana teumé mita raseuki dalam kondisi peurdamaian nyan. Uma, nyan agak tunyé lôn geutanyoe meucut. Meunyoe nyan peurtanyaan lôn peugah, teuma lôn hana lôn kheun sapeue keu ureuëng nyan. Di lôn hai meutuwah, raseuki bak Allah lôn peugah. Lôn hana peureulée dipeuleumeun oleh peungkhianat. Ilôn sidroe mantong aneuëk aulia dipeuleumeun aneuëk para syuhada, ilôn ka puah ilôn. Hana meucéh ramé that. Keupeue teuma ramé peungkhianat jak biyum keu lôn, hana peureulée bagi lôn. Nyang kupeugah bak jih. Nyan syedara-syedara lôn. Jadi, hom lah Teungku, kadang-kadang ilôn kon abéh bahan. Nyoe kana kondisi tapeugah haba nyoe, nyoe beujalan watée seupihak, hanjeuet tadiskusi. Lôn ingin na forum. Tu tadiskusi beurjeuem-jeuem tu. Beutôi na teumpat. Teumpat droe tu, bék teumpat PA nyan, bék teumpat PKPA nyan. Ha? Hanjeuet tapeugah nyan rumoh gob, tapi lôn peugah. Nyan keuh rumoh nyang peuhanco rumoh tanyoe. Nyan keuh KPA dan PA nyan. Nyan mat haba lôn. Beurangkasoe jeuet jak tantang lôn, lôn siap lôn bri peunjelasan. Kon peugah haba kana keucewa pribadi. Kon, syedara. Ateueh keucewaan bansa lôn seucara meunyeluruh, nyoe keuh nyang meubuat lôn siap keu mantong lôn peugah. Nyoe syedara lôn. Nyan beuneupahami peue nyang lôn sampaikan nyoe. Sabe lôn, pakon lôn larang bék neupeugot peulanggaran huköm? Pakon? Peue teumakot? Kon nyan nyang lôn maksud. Kon nyoe droeneuh. Ka lagée nyoe ipeugot kondisi geutanyoe mantong jeuet taurôh aneuëk-aneuëk teuh, peue tajak u blang, peue tajak beurangkaho dang-dang geutanyoe meusaho droe teuh. Bék awai konyol, kana tanggung jaweueb nyoe na keu aneuëk, na keu ureuëng inong. Meunyoe teupeugah peulanggaran huköm, memang nyoe huköm Indonesia peunoh di Aceh lôn peugah. Polisi ditegak laju. Kana memang hana salah awaknyan, nyan adalah ka dipeugot huköm di Indonesia nyoe beurdasar, di Aceh nyoe beurdasarkan huköm Indonesia. Hana lé istilah na dua boh komunikasi huköm nyan hana lé. Na GAM, na RI, GAM na TNA, RI na polisi, na teuntra. Nyan hana istilah nyan. Kana memang ka ipeububar, ipeugantoe KPA. Memang ka ipeububar, ka igantoe deungon partai. Jadi nyan keuh indikasi uroe nyoe. Otomatis lôn hana mungken lôn lawan polisi. Ilôn lôn jieb kupi ngon polisi, berarti lôn hanya sebagai interaksi. Lôn jieb kopi deungon TNI nyan berarti lôn interaksi. Bék na peugah lôn peurintah dari TNI, peugah lôn peurintah dari polisi. Lôn hanya lôn peugah nyoe real-real nyang teujadi di Aceh. Bék droe na peuék bendera sidroe didrop. Bék droe neupeugah nyoe, neupeugah jéh meulanggar huköm didrop. Nyan lôn peugah. Meunyoe sidroe-droe Teungku, tapi meunyoe geutanyoe na keukuatan GAM, nyang makna GAM hana dibubarkan, tapi geutanyoe na kantô droe teuh, ha, seucara diplomatik, baik dalam maupun luwa, hana jeuet beurangkaho jak tindak geutanyoe. Bahwa nyoe ka le dikalon. Han dijeuet, saban cit dianggap nyoe nyang hana cit beudé awaknyan. Tapi bansa Aceh hana meucéh ngon beudé. Nyoe ka cok sikap. Nyan nyang peureulée lôn peutrang. Tapi uroe nyoe memang sengaja dipeububar GAM, digantoe KPA. Nyan lôn peugah syedara-syedara lôn. Ha? Jadi nyan keuh nyang peureulée lôn peusampoe bak droeneuh mandum. Jadi bék tapeusalah gob. Hana peue tapeusalah gob. Uroe nyoe kiban cit solusi sabe lôn peugah, meusaboh droe. Meusaboh droe lakée tanggung jaweueb bak si Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Peue harôh lôn santun ngon Muzakir Manaf barô beutôi. Lôn harôh lôn pujoe panglima, lôn peugah haba meunan, nyan droeneuh ka salah panglima. Kiban cara panglima, bék lé lagée hana ideungoe haba bacut, ha, haba rayeuk hana ideungoe haba bacut treuk. Peue tanda hana ideungoe? Nyan gohlom sapeue-sapeue ka awai jak deklarasi droe jeuet keu gubunur. Peue keumampuan jak ék dek gubunur nyang ka lheueh ék hana ék teupati sapeue? Hana jak deungoe haba lagée haba nyoe Teungku. Tapeugah beumeusaneut that jih tapeugah hana ka jideungoe. Karena memang dari konsep ka dipeuhanco dari keupeuntengan nasional bansa Aceh. Ha, nyan nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Jadi di lôn sabe-sabe nyoe nyang mampu, nyoe mungken hanya sijeuem mantong, karena nyoe na tieb uroe. Meunyoe memang na nyang meurasa hana mangat até, na nyang meurasa teusinggung droe, na nyang meurasa memang hana jeuet neuteurimong haba lôn nyoe, neutelepon. Neupakat duek lôn. Neupakat peugöt forum. Siap lôn jak. Beurangkasoe jih. Hana meudaleh. Siap lôn jak. Jadi hana peue jak caci maki, seutingkat tuha lôn nak peuaneuk miet droeneuh. Nyan berarti droeneuh beutôi-beutôi memang aneuk keuturonan para panglima teubang. Nyan lôn, tapi hanjeuet lôn kheun soe. Neurasa keudroe. Nyan neurasa keudroe. Nyang haba lôn kon haba keupeuntengan pruet lôn, kon keupeuntengan keuluwarga lôn, tapi keupeuntengan aneuk-aneuk yatim janda nyang na di gampông dum dan TNA ureueng nyang hana sapeue. Nyan nyang lôn teungoh lôn bi peubicaraan nyoe. Seumoga si Malik CS beusadar, meunyoe jih hana mampu untuk dikoordinir mandum peutinggi-peutinggi GAM di luwa nanggroe, treun jih sibagai wali, kon wali ata jeuet seumudeb lagée mau jih. Meunyoe Muzakir Manaf hana mampu untuk mempersatukan GAM-GAM di lapangan, treun sibagai panglima. Nyan nyang lôn inginkan. Kon berarti geutanyoe benci. Geutanyoe adalah ingin tapeuseulamatkan peujuangan bansa geutanyoe. Geutanyoe ingin tapeuseulamatkan aneuk bansa geutanyoe. Geutanyoe ingin peuseulamatkan marwah dan martabat bansa geutanyoe. Bék sampai jeuet keu bansa lagée bansa lamiet, meugadée-gadée sabe bagoe. Nyoe nyang lôn inginkan, syedara-syedara lôn. Nyoe teutap, nyoe tinggai 10 minét teuk, syedara-syedara lôn. Lôn kheun mantong kru seumangat keudroe, lôn peumulia keudroe, lôn saleuem weueh até, saleuem sén dan saleuem takzim lôn keupada para ulama. Seumoga, ya Allah, para ulama pun beugeudong di garéh nyang bisa menyejukkan dan bisa menyemangatkan keumbali untuk meusaboh droe teuh aneuk bansa. Dan sidroe sigoe teuk lôn bi saran, lôn bi masukan, lôn himbô, bék neupake sesama aneuk bansa nyang peugöt video antara video A, video B. Sabe lôn peugah, keutika na saboh video nyang ka jeulaih-jeulaih meunurot ulée droeneuh, meunurot pikeran droeneuh, nyan cit ureueng dukung peungkhianat, singoh bék nonton lé, asai ka seubut nan jih, bék nonton lé. Tapi na cit saboh teuk na nyang bimbang teuhadap ureueng nyan. Tapi bék neukheun, hai teungku-teungku lôn, neujak telepon, pat syedara, pat teungku, pat panglima, pat ini, neuduek neupakat kupi, neuduek neupeugah-peugah haba. Ha, bék lé neukeucam, bék lé neupake, bék lé saléng mengancam-ngancam, bék, syedara. Nyoe nyang diinginkan oleh Peuté Malik, nyoe nyang diinginkan agar geutanyoe kaco, agar geutanyoe bék lé tatuntut bak jih. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Nyoe nyang peusan lôn, nyoe kheueh nyang mubat untuk uroe nyoe. Lôn apresiasi keu droeneuh mandum nyang ka beurani neupeugöt video, walaupun gohlom na saboh arah nyang jeulaih, tapi deungon keubeuranian droeneuh nyan, kareuna na peusan-peusan peunteng inan nyang ka lôn jempol ulée ureueng droeneuh. Ha, tapi na cit di antara geutanyoe mungken nyang ka jeulaih-jeulaih didukung peungkhianat, ka jeulaih cit dibela peungkhianat nyan. Meunyoe na video, singoh bék neunonton lé mantong. Nyan mantong ka seb, nyang neuteumeunak, nyang ini, nyang itu, bék, syedara-syedara lôn. Hana arti nyan mandum. Nyan kon sikap peujuang, nyan kon sikap jiwa patriot nyan, nyan sikap-sikap aneuk panglima tibang uroe nyan nyang beurani dilikot, nyang beurani cuma diteunak, nyang beurani hanya sekedar-sekedar untuk dipeukaco, tapi hana jeuet tampil nyang seusunggoh jih soe jih seubeutôi jih. Nyan keuh contoh-contoh panglima tibang nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh. Pakon lôn serukan nyoe? Bék gara-gara aneuk panglima tibang, aneuk panglima, aneuk peujuang-peujuang bisa goyang sikap jih. Meunan cit bék sampai goyang aneuk-aneuk para ulama, aneuk para peujuang. Nyan gara-gara na seukeulompok keucil aneuk panglima tibang nyoe. Nyoe nyang lôn sabe surukan. Tapi lôn peuingat lom, nyang bék neukheun, si A nyan panglima tibang, si B nyan panglima tibang, nyan nyang bék neukheun. Walaupun ka neuteupeue lam até droeneuh, tinggai neupeujiôh syedara-syedara lôn mandum. Nyan nyang jeuet lôn peusan bak droeneuh. Meunyoe lôn mantong panyang umu, meunyoe lôn hana lé panyang umu, berarti nyoe keuh peusan-peusan nyoe beujeuet sibagai peugangan ureueng droeneuh, bék meupake sama keudroe-droe. Ka keuhidupan ekonomi nyang sangat kaco balo deungon na corona lom dan seterusjih. Keumudian ureueng droe nyang na lam pikeran tok nyang meupake-meupake sama keudroe, nyan keuh saboh bansa nyang meunjadi bansa hana lé yum di mata gob, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe dalam lôn simak dan lôn peurhatikan. Tapi lôn mudah-mudahan ukeue bék lé teujadi lagée nyan, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang ka lheueh leupah su neupeumeuáh, nyang kira-kira leubeh tuha lakée meuáh oleh aneuk muda. Meunyoe memang hana soe lakée meuáh, beurhenti. Beurhenti untuk saling mengecam. Nyoe hana lôn seubut video si A, si A nan jih, video si B, si B nan, hana lôn seubut nyan. Tapi u mandum video-video nyang ka tampil untuk bicara teuntang Aceh, lôn apresiasi dan lôn peumulia. Walaupun nyan sekalipun video-video nyang meudukung peungkhianat, lôn hormati, lôn peumulia, kareuna nyan adalah ka hak udeb jih di Aceh nyoe. Dan geutanyoe hanjeuet talarang gob hanjeuet ék gubunur, Gob han jeuet ék bupati, han jeuet talarang oleh tanyoe, tapi nyang jeuet talarang lé tanyoe adalah panglima nyang cok jamé nyoe nyang wajéb bertanggung jaweueb, nyang jeuet talarang han jeuet ka ék lé jeuet keu gubernur lé, han jeuet ka ék lé jeuet keu bupati, karena awak droe keuh harôh ka tanggong jaweueb persoalan Aceh Merdeka ilée, persoalan perdamaian ilée. Ha, karena 15 thon ka lheueh ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Pakon lôn peugah lagée nyan keuh sebagai peungadilan rakyat nyang lôn peugah-peugah sabe. Nyoe wajéb untuk tapeugah peungadilan agar beujeuet keu peulajaran keu ureuëng-ureuëng laén singoh, generasi geutanyoe singoh. Nyan keuh peusan lôn padub-padub boh. Mudah-mudahan peusan nyoe menjadi berguna. Mudah-mudahan peusan nyoe menjadi saboh motivasi untuk kembali geutanyoe meusaboh droe teuh. Lôn hana peue bah iteunak Teungku, bah iteunak jeuet barangkasoe. Ha? Asai bék jak piôh haba-haba nyang lôn peugah nyoe. Lôn barangkasoe jeuet fitnah lôn, asai bék jak yue piôh ateueh peue nyang lôn buka tabir-tabir nyoe, keucuali barô lôn piôh keutika memang awaknyan ka jilakée meuáh, ka jipeugah seucara trang beunderang bahwa keuadaan uroe nyoe memang ka harôh lagée nyoe, ka teupaksa lagée nyoe, seurahkan bak jamaah nyang laén. Nyan barô lôn peumeuáh, nyan barô lôn beureuhenti untuk lôn sampaikan keupada awaknyan su-su lôn nyang jianggab hana mangat. Demikianlah. Sigohlom lôn tôb sabe-sabe, karena program lôn nyoe adalah mengenang para syuhada, khusus jih Kepala Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan. Hana peue neulakée meuáh bék hana lôn seubut satu persatu, tapi lôn jamak mandum, u mandum nyang pasukan-pasukan tanggoh di masa prang nyang berideologi Aceh Merdeka hana seumah keupada bansa laén, hana teurimong peurintah pada bansa laén, hana cok gaji, hana cok jabatan keupada bansa laén. Nyan keuh mandum ureuëng-ureuëng nyang ka syahid maupun hana syahid uroe nyoe. Nyan talakée doa bak Allah nyang ka syahid beugeuteumpatkan dalam syeuruga Jannatun Naim. Dan nyang gohlom syahid, nyang mantong na udeb, nyang mantong na beuseumangat keumbali, bék patah seumangat, beubeutôi-beutôi meunjadi sibagai teuntra peuninggal Teungku Abdullah Syafi'i nyang siap meuikot jeujak maté kareuna syahid, udeb kareuna mulia. Nyoe nyang lôn inginkan syedara lôn. Mari geutanyoe untuk nyang ka syahid tabaca doa peue nyang jeuet droe, baik disinoe maupun eunteuk watée neuwoe. Mari disinoe deungon meusigoe ateueh lam program lôn kon jak peuleumah-peuleumah, tapi nyoe program lewat FB Syeki Gam secara langsung nyang gohlom lôn peugah beureuhenti. Keucuali eunteuk ka lôn peugah beureuhenti, baru berarti hana jeuet neupreh lé. Meunyoe pun poh 4 lewat 10 menit mantong atau 15 menit mantong hana secara langsung, walaupun lôn tuwoe lôn peugah, nyan berarti untuk poh 4 nyan hana, bisa eunteuk poh 8. Nyoe peureulée lôn bri. Meunyoe nyang droe nyang pingin untuk neukalon-kalon, untuk sama-sama saling ingat meupeuingat, neutamong. Meunyoe kira-kira hana mangat bék neutamong, hana meudalée. Tapi program nyoe adalah untuk mengenang almarhum Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan nyang ka syahid, dan untuk memberi motivasi keu aneuëk-aneuëk lôn, TNA, agam dan inong uroe nyoe nyang hana sapakoe nyoe, bék sampai stres tinggai di rumoh sidroe hana lé ngon. Inoe nyang jimeungon oleh Puteh Malik Mahmud Muzakir Manaf ngon peutinggi-peutinggi padub droe-droe, jimeuseunang-seunang, jimeueuforia, nyan nyang teujadi uroe nyoe. Maka oleh sebab nyan kheueh lôn ingin lôn peugét forum nyoe menjadi forum untuk bersatu aneuk bansa, bék meulanggar tindakan-tindakan droe deungon meulanggar huköm, karena keutika meulanggar huköm hana soe tanggung jaweueb, syedara-syedara. Nyan sabe lôn peusan. Jroh deungon lafaz doa nyang jeuet meusigoe teungoh na disinoe. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Syedara lôn, walaupun lôn ka lheueh lôn baca doa, rasa han ék lôn pisah ngon droeneuh mandum. Teutap lôn bri dilée saleuem peumulia, saleuem horeumat, saleuem meusén, saleuem takzim lôn keupada ulama. Saleuem geutanyoe meusaboh droe, saleuem geutanyoe meusaboh droe. Bék na lé saléng ceula-meuceula seusama aneuk bansa. Tapi kon berarti hana talakée tanggong jaweueb bak si Malik CS dan Muzakir Manaf CS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.